Asei tuang kathumhmei tuang episode meic guayna le twna ai tina chamchu nina bammei, money is not everything. Syan hei ramh guayna hamh mak ge. Aniu hei, taw aniu kandih khou hei syan nai ta lui, ramh twmei guayna nai ngam ti syan nai ta. Twna samei tuang concept, mei tuang mindset, mei tuang attitude tei aniu khou mpeyna nai bam tuang. Syan khou ni piu rap ti ti khou thu sw nuhmei tuang khou thu padik nai twna the. Kummei cho tiki thu, sei meic guayna le twna ai chamchu dianglou nimei hei, syan hei ramh guayna hamh e. Mei tuang fundamental truth tei aniu tina kathai cham zau khou na ai kum sei hei meic guayna khou karian chamlou ni tuang e. Taw hei nowganv lu khang, latrik leisu cham khang, health care twmei thu ravzauh khang ramh khang syan dui kage nai the, kaisam sw khang kage nai the, ginluan pei lai ta khang kage nai the. Kumna mi tuang ryanra ryanrumei khou tw ruina duak pat khang syan kage mpeyna nai de aniu ha. Kummei cho tiki, mei tei mit sw kha, we must work honestly. Aniu hei lungning thanna taimei tei karam ranna, responsibility naina aniu karam khang kage nai, kumna twna syan hei pang pang sinswmei hamh makmei, aniu save swlou thaymei kummei hei ni, aniu khang kage naimei puat the. Kage naimei puat de syan, ta nina de, kummei ki honestly tai. Kage naimei tuang tei sinsw khang kage nai, kumna chumna, laanna sinswmei le, syan hei chumna sinswmei le zauc pa ganv khou, syan laanna taanmei ha billionaire sw sw nuh tuangmei. Kazaeng thu syan hei meic ri how patmei tuang saninbei syan ram sin sin pa pa ganv khou, kamei kubui thu rui syan sin tuang twmei tuang, katuang basis syan sinmei tuang lam tei kathai bu pa ganv khou thu kalam mak puni cho. Kalam mak twmei thu syan ni sindai nuh mak tuang si, sindai lang nuh mak tuang, how tumei syan rui thu. Ki thu lang khou, meic rammei kandih khou, Japanmei khou Toyota gari kasiamh pat tina lungc gay bam tuang thu sa ti kalam nai twmei thu lungc gay se lungc gay zu zu tuang. Apple phone kummei kasiamh patna lungc gay bam tuang thumei kai thu sa ti thu nuh gay tuang. Sa Imphal khou na sini, Shija kai hei hospital nai tina syan sin bam tuang thu. Oi, syan tu gaymei tu raumei, syan la gay la rau la ti thu another issue ti tiki thu. Babina kai hei lab, clinical lab hei khou ruina, the hospital hei khou ruina, hotel hei kasiamh pat timei thu makai thu lungc gay ding thu. Basis nai ti khou thu lungc gay zu zu e tiki. Aniu Zeliangrongmei khou thu lungc gay bammei guay hei basis raumei. Kum tina, syan hei honestly taanv khang kage nai kummei thei lungc gay zu zu puni, kumna lungc gay chumna lungc gay zu zu e thei tii pat khang ni ngam puni. Kha zimei tuang tei ni kha ngam puni twmei hei ai kumna sa towlou ni e. Kumna aniu hei success tw bammei hei salary tu lana, syan si lana, kai sam gaymei nai lana, gari gaymei nai lana, sw kan tei social status nai thi twna aniu chak bammei hei, that is not everything. Bank balance hei gedau lakh gedau nai the, crore nai the twna ni. Mei ta tei kathau ra pa khou ni, we may sacrifice our health, khou ruina relationship, integrity, peace, peace of mind, peace. Hei guay hei aniu sacrifice swmei ta tuang natural resource chum mak ge tui thei. Sei hei syan kathauna bammei tei kathau chum makna by any means syan si nin di tw ri thei, violent conflict nai puni. Chuzaenghmei tei compromise sw puni, sacrifice sw pi ta the. Aniu tuang ethical sw integrity tei compromise sw pi ta e. Relationship hei aniu bak pi ta the. Khat le khat tuang relationship hei nam khou sai tei, nam pou le ganv khat kai de, chana puna tei relationship kai pi ta the kazaeng thu. Nam phu khou rui ai syan sin khang karam tina si. Relationship tei thu bak pi ta hina. State khou sai tei kaumei le, taimei le, Nagamei relationship hei kasi pi ta the. Swn kai tei district khou kai tei nam khat le nam khat tuang relationship kasi pi ta the. Nam khou kai tei kaikhwang khat le kaikhwang khat. Kaikhun khou kai tei chana cham relationship tei bak pi ta the. Syan taanvmei tuang, mi tei sacrifice sw pi ta sa tuang ni. Syan e kai thu liu ngammei tiki, kaikhun gaymei thu liu ngam mak ge. Syan ruina. Kumna medical treatment khang thu syan spend sw nuh e tiki, that doesn't guarantee good health. Syan ruina hospital khou pat karap tu thei, 100% pum gay puni sa ngam mak ge. Tii gay ngam makmei lena azuh nai tina. Aniu hei. Kumna education tu tii nuh e syan, education phang nuh e, taanv nuh e, kummei ki thu wisdom tei syan rui liu ngam mak ge, khat khou nai bammei wisdom tei ni. Nami khat khat ta attraction thu tii nuh e syan rui, kummei ki thu good friendship, genuine friendship ti thu mai na syan khou ta. Syan zaeng khou na rui duang e tei ram khat ram khat zaeng rui la gay da ram, tam da kan de. Genuine friendship nai tuang. Comfort thu syan rui na lu nuh e, gari gaymei, kai gaymei. Hei comfort thu syan rui lu nuh e. Kummei ki thu inner peace. Meic lungning sing khou chuzaenghna zu, zumei panty ti thu syan rui khat si liu ngam mak ge. Influence thu syan khou nai, kummei ki character ti thu syan rui lu ngam mak ge. Hei nunc guay hei, aniu meic guayna thay bammei puat the. Asei, mei sa, masei mak pui ganv khou funeral thu daina organize sw nuh e syan rui. Kummei chu tiki meaningful life panty khou legacy. Heipu rui, heipui rui, lungc bam pui dau, heikumhmei gaymei taanv, heikumhmei tei talou tuang e twna samei puat hei. Mi tuang legacy ramei tei meaningful life ti thu syan rui liu ngam mak ge. Kumna aniu hei, the most valuable things in life often do not carry a price tag. Talang khou valuable swmei puat hei character gaymei tei syan ni zu e twna, pumh gaymei syan zu e twna, mei guay tei value naimei guay hei price tag lena thu tat cham tu dun bam mak ge pla. Tau hei the love of our family, khou ruina trust of our friends, aniu kaikhun khou khat khat ta zian thayna bammei, khou ruina pamreymei guay, aniu lwm kari zianna bammei, pumh gayna bammei, zip zu, zu bammei, personal integrity kamei samei tei taanna bam lwmnuhmei, khou ruina kaganv piu chuimei, meaningful kumna life naina bammei, khou ruina opportunity to serve others, khat khat ta siamruai sw kari, kha kari, mi tuang swna bammei, hei kapwm hei price tag kazauh rau rauna thu ta bam mak ge. Kumpui ganv khou, syan hei ruina maansei khat tuang character ni lian tu, syan rui. Syan sinmei na lungcsi bammei dau tu gay si bam kum makmei tei syan phang rap, syan sin rap thau pui ganv khou hei, kamei hei discipline nai pimei ni ego kau thau tu ni, khat ta sini kachu dat mak tuang ni, ni syan sin thau rap, tara khou ta, katuang character tei kumna how pat rap katuang tei syan sin thau e tei. Katuang humility tei, test sw gay liangmei tu syan the. Syan hei million, crore, crore sin bam sini, humble swmei the, sw ti tu, meic gay chak the the. Syan sin thau rap, latdai sa rap, chamei ti sw kei u ne. Ai tu kum kai lui ne, twna hung, hung thauna latdai, latdai sa thau nang bammei kaniw hei. Mi character hei syan sin ba khou, sw bammei hei. Maansei tuang character tini lian tuang the. Kamei hei, tiipat gay bo ramei tei, lagay khang, lagay khang sw tuang ni. Twmei hei ni khou tei lian puni. Kumna, mei tuang syan hei, ai tu kumna earn sw tuang. Mei tuang syan ni kumna piu bam tuang. Mei syan ruina thow tuang panty ta tina kasiamh chuilou bam tuang twna samei question guay hei aniu than khang kage nai e. Hamhmei ge tu ruina, mei syan tu ruina thow ta exploit swna ai syan taanv bam tuang. Thow ta sw kasilouna, nang khat ta sw amalou sw kasilouna ai syan taanv bam tuang ni. Compromising our values, aniu tuang gunga guay zuan tuna syan taanv bam tuang ni. Kummei tu thei, the price is too high. Mi kumna sw bammei thu, aniu tuang nature ta, aniu zuanlouna. Broken relationship ta tei, aniu compromise sw, sacrifice swlou lana. Syan taanv bammei. Aniu zat cham khou, aniu kailuangc khou, aniu tuang district lung khou. Ai ruina mi syan la pui ganv khou, mi na panty, mi kai panty, ramei tei zat kapwm khang thu katuaklou ning the, mi syan ram taanv na, ai rui mi syan ram taanv na twmei ta. Sak pat mana, sw e tu thei. You are sacrificing our relationship among us. Kum ti thu aniu hei conflict, chaos khou kum lungc bam. Nam khou ni chwn zam zanc tuang, la kai zanc tuang. Mi kumna lungc bam puni twmei hei. Aniu kakhatlou khang kage nai. Kumna aniu success tw bammei hei syan sin rap twmei tei success hei sa khang hamh mak ge. Money can destroy so many things. Syan ruina aniu tuang panty khou sw kasilou mei padik nai. Sa e ai kum chak bam tuang e. Zeliangrongmei na guay hei syan, mi rammei kumna syan hei billionaire ticha pat mak bammei ha. ravchap tat laki meic gay mak tina Ravguangc ruina mi rammei khang hei syan tii gaylou nuh e. Mi nunc kummei tuang attitude khou, sei Zeliangrongmei kummei, sw sw bammei thiak kummei, kakhang na ning, ai kahowmei guay sw gayluai the, syan sini ta twna sa bammei nunc, ravchap tatna, lungniamna, meic gay chang siam siamna, ganv khat khang gay khang twna kakhan thay makna bammei nunc khou hei billion billion tii silou ti thei, kaniw rana sw kamut kamei ngamna, thei ngamna taanv kani de twmei tei Ravguangc ruina how hu lana, aniu khang billionaire tiilou mak tuang cho twmei ai thu chak bam tuang. Sei hei kadada kati tabui siang nai lan cho Ruangmei na guay billionaire, Zeliangrongmei na guay billionaire sa pang bammei tabui siang nai lan cho na ai khat mak tuang ki. Ai chak siang siang khou tiki, mi hei Ravguangc ruina aniu ta limit tiswlou bam tuang kung de twna ai kum chak pat tuang. Kazaeng thu Ravguangc rui aniu ta zian zian na se. Asei aniu tuang naina bammei mindset hei, gay khang taanna bammei ta how sini, mei tei akai khunmei hamh e tw the. Ramhmei thei, gaymei taanna bam demei thayna thayna, akai khun khang tina guang tang cham makmei nai tw the. Mi gaymei taanc bammei lat ti kalat lat tumei hei nunc khou ni tabui sw tuang sini, bui taanv taanc bam tin sini, kum sa bammei kum tina dai twna, kakai khunmei nunc guay rui guang sa ra ti, theng taanc bammei taanv guay ta sini, gaymei taanv hamhmei twna kaksiu ngammei za dina aniu ha. Kakai khun khang ram khat, kakhang ram khat gangmei nai tiang khat ta swluai nuh de tu tuang de aniu ha. Ganv khat tuang chit swna, kumna how tu how zangna sian la, zu la twna ganv khat khang tu thei sini kaimei. Ganv khat kailuangc khou tu talou ti mak sini, mi ganv khat kailuangc khou koila swlou namei sian tei ai how tu la twna, ai ningmei khou sinsw gay ti luai the twna sa bammei nunc guay za ti khou hei billionaire tiswlou thei mi sian tei rui piulouna, kaniw cham swluai sw tian ngamna agay agina kamut kamei kei puni de twmei tei Ravguangc rui thay tina, aniu ti hei billionaire tisalou mak tuang khang de twna ai thu sa bam tuang e. Hei zaeng khou ruina sei, ai Tazei school khou, aniu kin khou thu kalai khup khum ngam mak sini, kalai khang thu karam khou mei guayna, kalai khup khum ngam mak sini, next generation khou thu ravchaptatmei khatni good human being kasiam pat mak nuh mak ge twmei ha top priority louna Tazei khou taw ra bammei hei, mei zaeng khou rui e, kazaeng thu Ravguangc ruina aniu ta billionaire ticha pat mak khang limit tiswlou bammei gate tei laalou dat kha. Kazaeng thu sei thu Ravguangc rui lwm nuh the, Zeliangrongmei na guay ni sei thu. Ai billion, billion sian tiilou bam sini, chaluan makmei twn, swluai sw tiatmei twn, lagei lalungmei twn, mei sian piu ta zan tum timei nunc ha. Ai rui lwm nuh the twna Ravguangc rui kakhan rui nai. Katuang nganv makmei suaihiam tei aniu khang tii puni. Hei zaeng rui ravchaptatmei le meic gaymei samei ha, sw mak nuhmei twmei hei, hui, twmei ram karam karamna tu sw bam tuang e, meic guayna ni kalum katilouna bam o. Meic gaymei ravchaptatmei kasiam mak nuhmei tw bammei hei, mi ti hei tuang katuang fundamental swmei reason tu hei the. Kumna taw hei, aniu rui kakhanlou namei earn but do not become greedy. Sian ni taanv do, genuine swna taanv o, business swna nang chumna taanv ku thei, taanv sian hei sky is the limit, sian sin kha. Taanv chuyna taanv o, entrepreneur swna kalam channa sian taanv tu sin thu. Kummei ki, ganv khat ta chit sw lana, mi nam lana, ganv khat tuang how tu lana twmei tuang, chaluan cha makmei tuang means khou tu ruina, sian sinmei thu limited swmei tuang khou de. Kumna, chiki thu genuine swna karamhmei thu sky is the limit. Hei zaeng khou rui mi thiak tei sw khang. Save but do not become selfish. Sian hei aniu kachwn khou kummei ki akhang na tu lang mak kha. Kage naimei ta ngai pam makmei kasiak kan thu kachwn khou kummei ki thu akhang selfish swmei khou ti tat mak khang sian hei. Invest but also invest in people. Very, very important. Aniu hei mi twn hei tina gyan ta chaklou makmei kasiak nai bammei. Invest tw bammei hei aniu hei, sian taanvmei ramlu laki interest ku khang kummei, lenggual lendiangmei kummei, kummei na ta tei investment twna aniu kakhan nina. Kummei ki maansei khou ha sarin kala tu sa kamei made in God. Ravguangc lwnluina kasiamhloumei maansei khou hei sarinpui ngam naina. Aniu secular khou lat khou sa tei sky is the limit. Maansei khou naimei tuang potential ha. Daw Bible khou sa bammei di kummei tei Ravguangc tuang hiang rian tang nganvna aniu khou opportunity provision naina si. Mei maansei khou tei invest swna profit na hamh e, pat nimei khou twn ta. Mei maansei tei meic gaymei ravchaptatmei, ngam naimei, ningting naimei sw khang, ravchaptat laki meic gay rey khang, kumla twna ningting ngam nai khang, syan nai khang. Sarinpui ngam di the ta. Tau billionaire sa bammei, sky is the limit na. Kumti thu investment pang khou aniu rui sw nimei thu maansei khou sw khang si. Kumtina aniu hei, aniu cham khat khat ta kha kari, sw tui sw manungmei na ta tei, ai sponsor swlou khou tina si khalou twna, aniu cham khou invest sw kari khang, invest in people, invest in people syan ha. Nangniw second hand lingguanmei tei na hamh makmei, maansei khou invest sw khang, mei tei sw chumh khang kage nai. Auna aniu ta hei, aniu tuang career ni build sw khou tiki aniu tuang character kadai swna aniu build sw khou twmei hei ai kumna kariatlou ni tuang the. Aniu, at the end of our lives, aniu syan azuh sin cho twmei, syan azuh bank khou lou cho twmei ti hamh e. Aniu ta ningtow bam tu nimei hei kamei ki, aniu ruina society ta ti kalailou kanmei, aniu tuang legacy, kandihmei guay rui machutna sa bam du kanimei, mei tuang legacy ta di mei sei guay ruina thukna la nimei hei. Bank account khou balance zu galu duimei tu sana kum tana syan sin sw mai ngam ta kani de kamei ki aman zat lak nimei lan tho. Zati ta kasiam tunloumei, maansei ta kasiam tunloumei, generation to come guangpui khou nganvna gang khang kasiamloumei. Sei hei India khou zai tei, Doctor Ambedkar ruina constitution kasiamlouna India mei more than 700 people, tribes, kazat kei keimei guay ta pang kariulou nuh khang kasiamloumei hei katuang contribution paan rui India bak mana lung bam tuang the tau. Meic kumhmei ti the, maan zat lak nimei lan. Syan hamhmei na. Syan tu nang crore azu, lakh, billion zu ti bam sini, sinsw thau e thei bu thumh khou sinsw ngam kani di. Kummei ki Doctor Ambedkar na kasiamloumei constitution ti thu, tau khatni guang damei nganv khang gangmei puat themei ta. Heikumna sei aniu Zeliangrongmei ni, galau nunc guay ma aniu guay rui kakhat nimei hei tau khatni guang damei nganv khou, nganvna gang nimei lat, gang nimei taanv, taanvmei tei syan khang suang kagun kauh e twmei hei aniu kakhatna kasiamhlou khou twmei hei kumna kariatlou ni tuang the. Aniu syan sin thau khou, ngam nai thau khou, kummei ki maansei meic gaymei le ravchaptatmei tei rui khou chaeng khulou khou, kumlaki ngam le syan le sin khang. Kummei thei mei syan tei kabam chamei khou gay pi luan khou sinsw pan the. Mi nei tei Ravguangc rui aniu khang tii nimei tuang syan thu limit makmei tuang amount tii pan the. Kazaeng thu ai ruina mei syan hei kaniw khang tii tina misuse sw dat ni tuang hamh the, violent sw khang, karana khang ning lana swluai sw tiatmei twn rammei ti, ang khat ta sw kasi khang, sw kei khang piu dat ni tuang hamh the. Sumna piu puni mi nunc na twmei tei Ravguangc thay pi nai. Kanganv makmei tuang syan aniu piu tow puni twmei hei meic guayna khou kariatlou ni tuang the, thank you the.